Happened, Lewis? Well, we're not going to leave with a fire or Ben against you at all, any? Oh, yeah, we're not at all, and parking starts not heavy now, what do you call it? Place can start is, oh, yeah, happy sound, eh? Dechrau ar y brig? Well, yeah, un ffordd mae'n mynd nawr, yna gweithio fe. So, yeah, na, happy sound, achos clas da iawn o un o'r ffordd fe, a cael cyntaf glas yn byth mawr yn ffordd aiaf. Faint o Beltex a Texel sydd fel un sy'n gyda ti? Oh, mae rwysio 60 o nifer gwan awr gen i, maen nhw'n mynd lan bach mwy bob blwyddyn. Mae dad yn ychydig wedi fi dros y cwota nawr o fe, mae eisiau, dim gormod yn o fe, achos fan fynyfu gwy fe, dim Cymraeg ni'n cadw, ond, hanner cant i 60 o ddefyd o'r ein nawr o fe. Wel, da iawn ti, blwyddyn ar ôl blwyddyn yn parhau gyda'r y brig. Diolch yn fawr, diolch. Pob lwc i ti am edrych o ffair. A diolch yn fawr ti geraint am bod yn helpwr da bob blwyddyn. Diolch yn fawr.